Siusi. Angilu. Anngilanga. Ullumi sila nuanneqaaq. Taava qammana Eskuumi veninde Andrea cykeloqattaarluta siliinnaani. Tassa qammana Andrea utaqqerisaa Havnami cykeliartilerpunga, aqqut tappinngarput. Taava cykelimik nassaarama. Pitsaaqqaaq. Aaku. Aana cykelitaa. Taava ippassaq arfininngormat KT tammaagakku. Taava ippassaq qammana. MobilePay qammana. Akileriaralugu kisianni KT nutaaq informationi allannikuunnginnakkit. Taava toorumi pisigama, taava akiliissallugu MobilePay qammana. Akiliissinnaanngilaq taava KT informationi allannikuunnginnakkit. Taava oqarpoq. Taava 50 kronimik akiliinnassut qammana. Imaattortaraavit. Taava massakkut akiliartilerpunga qammata. Shawarma, kebab shawarma. Ippassaq pisaq. Massakkut havnemi apoqarmat. Tassa. Taqqisaan Andrea. Maneruus. Yes! Yes! Tassa havnemi arsariarpugut. Taava massakkut angerlalerpugut. Qanormaa, kammalaatigut allariasaarami OB-mi unammisassaat ilaasinnaanersunga. Taava neriartoriarlunga angerlamut. Taava, ja. Angerlamut apuuteqqammerpunga. Sila nuanneqaaq cykelerfigalugu. Taava suli en timinanngorpoq qanormaa. OB taava Brøndby unamminissaa. Taava nerulaariarlunga tassa pisoriusunga stadionip tungaanut. Taavalu qanormaa. Stadionimi ingerlaarama una kamera nassarnavianngilara, imaassinnaavoq inerteqqutaasut qanormaa. Unammisut filmerlugit, assut naliakka. Kisianni mobiilininngaanniit filmissunga. Taava qalipaataa allaanerussaaq. Tassa angerlamut apuuteqqammerpunga, OB-ki Brøndby 3-0 arsarussuarput. Aamma tupinnanngilaq Brøndby tassa ilimanut mesterinngorlutik. Taava massakkut igalerpunga. Tassa igassareerluni aamma nerisarpunga. Nereerama tassa qaserpaleqaanga. Taava vlog maanna unitsikkerpoq. Nalunngilara una vlog takuallaanngitsoq. Kisianni neriuppunga nuannarisimasagassi, taava eqqaamallugu Facebookia, Facebook sidiga likernissaq. Taava tulliani takulaaruk. Missing someone.